Oke, dalam video kali ini kita akan membahas uh, mesin konversi energi, salah satu penerapannya pada turbocharger. Sebelum mulai pada topik pembahasannya, sedikit perkenalkan, nama saya Kadek Panggalicana. Saya mahasiswa PTM semester 4 Universitas Pendidikan Ganesha. Adapun pembuatan video ini digunakan sebagai pemenuhan nilai mata kuliah mesin konversi energi. Baik, langsung saja kita ke pembahasan topiknya. Yang pertama, adapun pengertian dari mesin konversi energi itu sendiri. Mesin konversi energi merupakan mesin atau alat yang digunakan untuk mengubah suatu bentuk energi ke bentuk energi yang lain. Bentuk energi yang umumnya diubah oleh mesin konversi energi meliputi energi mekanis, energi listrik, energi kimia, energi nuklir, dan energi thermal. Kemudian contoh penerapannya, salah satu contoh penerapannya pada turbocharger, yang dimana turbocharger sendiri merupakan kompresor sentrifugal yang mendapat daya dari turbin yang sumber tenaga berasal dari asap buang kendaraan. Biasanya digunakan di mesin pembakaran dalam untuk meningkatkan keluaran tenaga dan efisien mesin dengan meningkatkan tekanan udara yang masuk ke intake manifold ataupun masuk ke dalam ruang mesin. Untuk cara kerjanya langsung saja kita bahas pada video ini. Turbo memiliki prinsip yang sama dengan piston yang menciptakan area bertekanan rendah agar udara dari atmosfer dapat bergerak masuk ke dalam mesin. Semakin banyak udara yang bisa masuk ke dalam mesin, maka semakin banyak bahan bakar yang bisa disuplai dan semakin besar pula ledakan, artinya semakin besar pula output daya yang dihasilkan. Sebenarnya tanpa menggunakan turbocharge, penambahan daya dapat tetap bisa dilakukan, yakni dengan cara menambah kapasitas mesin. Tapi seperti yang kita ketahui, semakin besar mesin, besar juga ukuran mobil partnya, yang pastinya menambah dan menyebabkan bobot yang berat dan banyak memakan tempat juga. Dapat berbalik mengurangi efisiensi mesin, baik dari sisi konsumsi bahan bakar dan juga dari sisi penggunaan ruangan pada kendaraan. Namun dengan munculnya turbocharge, masalah ini dapat diatasi, di mana turbocharge ini berfungsi untuk memanfaatkan secara maksimal volume dapur pacu yang terbatas sehingga dapat menghasilkan output daya yang maksimal dengan cara menekan udara dari atmosfer ke dalam mesin, lalu mengkompresikan di bagian intake manifold hingga tekanan yang ditentukan sesuai dengan kebutuhan yang pengguna atau user dan tentunya kemampuan maksimal mesin. Oke, setelah kita pahami tujuan dari turbocharge, yaitu meningkatkan efisiensi volumetrik atau meningkatkan efisiensi kapasitas mesin, sekarang kita masuk ke algoritma kerjanya. Turbo mulai bekerja saat mesin hidup atau mesin dalam keadaan idle, yang mana dengan keadaan tersebut mesin pastinya menghasilkan hentakan gas buang yang memiliki gaya dorong. Gaya dorong inilah yang dimanfaatkan oleh turbo untuk memutar turbin well dengan cara membypasskan saluran gas buang setelah exhaust manifold. Kemudian bilah ini juga terhubung dengan kompresor wells yang berada di bagian kompresor housing di depan. Jadi jika turbin wells berputar, maka kompresor wells juga akan berputar. Kompresor wells yang berputar menghasilkan tekanan negatif atau menghisap udara luar, dan udara ini ditekan ke bagian intake manifold, tapi di bagian ini kita mendapatkan masalah baru.
Udara yang ditekan secara paksa atau dipadatkan secara paksa akan mengalami gesekan molekul. Hal ini menyebabkan molekul udara mengembang dan tidak bisa dipadatkan dengan maksimal. Hal ini berlawanan dengan fungsi dari turbo yang awalnya bertujuan untuk memadatkan udara hingga mencapai kepadatan yang dibutuhkan. Untuk menyelesaikan problem ini, dibutuhkan komponen tambahan yang bernama intercooler, yang mana alat ini bentuk dan fungsinya hampir sama dengan radiator, yakni sebagai sebuah media pendingin, namun bedanya yang didinginkan adalah udara. Jadi cara kerjanya adalah saat udara panas datang dari bagian turbin ke bagian turbo masuk ke bagian intercooler, maka di sini terjadi proses pendinginan dengan memanfaatkan udara dari luar yang melewati kisi-kisi pada bagian tengah intercooler. Lalu udara yang keluar dari intercooler sudah dingin dan stabil, yang secara otomatis udara tersebut menjadi lebih padat. Namun setelah melewati intercooler, kita akan menemukan masalah lainnya, di mana saat turbocharger sedang mensuplai udara bertekanan tinggi dan mesin sedang bekerja cepat, lalu kita mendadak melepas gas, maka throttle body akan menutup. Hal ini mengakibatkan arus balik udara yang bertekanan besar, yang dapat menyebabkan kebocoran pada saluran turbo, bahkan merusak unit perubahannya. Diakibatkan peningkatan tekanan udara yang terjadi secara mendadak. Untuk menanggulangi hal ini, dipasanglah blow-off valve setelah intercooler yang berfungsi untuk melepas udara yang bertekanan tinggi yang tidak diperlukan oleh mesin ke atmosfer. Lalu yang selanjutnya adalah proses batik, di mana udara bertekanan tinggi yang dipaksa masuk ke dalam mesin atau yang biasa disebut sebagai force injection, dicampurkan dengan bahan bakar yang lebih banyak dan menghasilkan output daya mesin yang jauh lebih besar. Namun dengan daya yang besar tentunya akan menghasilkan daya gas buang yang lebih kuat, yang mengakibatkan bus berlebih. Untuk menanggulangi masalah bus yang berlebih, maka tambahan komponen yang bernama wastegate. Alat ini yang berfungsi untuk membypass gas buang agar tidak melewati turbine wheels dan langsung ke arah down valve, atau pada beberapa jenis turbo yang memiliki ukuran yang lebih besar biasanya langsung dibuang keluar, yang tujuannya untuk mengurangi kecepatan turbine wheels yang mengurangi bus yang dihasilkan. Demikian penjelasan tentang cara kerja turbo secara mendetail. Sekarang kita jelaskan lagi secara keseluruhan mengenai cara kerja turbo dan lebih singkat agar lebih mudah untuk dipahami. Jadi mesin menghasilkan gas buang yang memutar turbin dan tersambung dengan kompresor wheels. Ini menghasilkan udara dari atmosfer, lalu udara yang masuk didinginkan melalui intercooler menjadi udara bertekanan tinggi masuk ke dalam silinder bersama dengan bahan bakar yang sudah disesuaikan, lalu menjadi power. Dan ketika daya yang dihasilkan dari gas buang melebihi kebutuhan, maka wastegate terbuka untuk mengurangi kecepatan turbine wheels. Lalu yang terakhir, ketika kita hendak mengurangi kecepatan dan melepas throttle body akan tertutup dan udara yang bertekanan tinggi melebihi kebutuhan pada seluruh turbo sebelum intake manifold dan juga intercooler dilepas ke atmosfer melalui blow-off. Namun tidak hanya sampai di sini, penggunaan turbo memiliki sisi negatif karena untuk menggunakan turbo diperlukan penyesuaian rasio kompresi untuk dapat memasukkan lebih banyak bahan bakar. Biasanya untuk mesin
bensin rasio kompresinya, misalkan kita ambil contoh adalah 110, bisa turun menjadi 18 atau 19. Hal ini sangat diperlukan karena kekurangan rasio kompresi nantinya akan dihandle oleh turbo yang berfungsi untuk meningkatkan tekanan mendekati 110 kembali. Biasanya rasio kompresi ditingkatkan menjadi lebih besar, juga mengikuti jumlah oktan pada bahan bakar. Turbo yang masih dalam proses cooling untuk menghasilkan tekanan yang dibutuhkan pada putaran rendah, dan rasio kompresi yang diturunkan menyebabkan mesin ini tidak bisa memenuhi kebutuhan standar rasio kompresi untuk bahan bakar yang digunakan dan menyebabkan daya yang dihasilkan tidak sempurna. Hal ini biasanya disebut sebagai turbo lag. Semakin besar ukuran turbo, maka semakin lama juga proses cooling atau semakin panjang juga durasi turbo lagnya. Kemudian efek samping jika tidak mengurangi rasio kompresi dan cukup kompresi, maka saat turbo cooling up atau sudah mencapai tekanan yang dibutuhkan, yang terjadi adalah mesin bisa mengalami kerusakan internal karena rasio kompresi yang terlalu tinggi. Biasanya bisa menyebabkan overheat, menyebabkan patah pada piston arc serta pada bagian silinder blok karena bahan bakar meledak sebelum piston mencapai titik puncak atas atau TMA, dan kerusakan lain-lainnya. Maka dari itu, penambahan turbo juga harus disesuaikan dengan persiapan pada mesin. Nah, itu tadi pembahasan yang bisa kita berikan mengenai turbocharge. Baik, demikian akhir dari video ini. Saya buat untuk tujuan edukasi dan untuk menambah wawasan kawan-kawan sekalian. Semoga video ini dapat bermanfaat sesuai dengan tujuan yang ingin dicapai. Terima kasih.